الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Koumanse azordi, ser frer, kouma nou ti dir, zis enn lide an zeneral pou nou al konpran ki nou aqida, nou krwayans, ena boukou diferans konpare ar aqida Shia. Kouma nou dir, se pa enn kestion ousa nou pou al dekortik zot aqida. Inshallah, kan nou pou pran pou nou, li pou sifi nou kontant avek pou nou, nou ena konviksion ladan. Me lefe ki nou aprann, alhamdulillah, konsernan bann kiksoz ki zot glis dan nou din, nou kapav dir koumsa, be ki problem zot ena, ki diferans ki ena. Se pou sa ki, inshallah, zordi e demin, nou pas enn tipe lezerman lor sertin pwin ki pou nou, li esansiel. Me pou zot, zot banaliz li, zot sanz li. Nou koumans par sa ki nou fek tande dan namaz Isha. Imam finn lir dernie verse dan Sourat Al-Fath. Muhammadur Rasulullah. An pasan, se sel verse dan Koran ki amenn li kom swit, Muhammadur Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "Walladhina ma'ahu," e bann ki ansam avek li. Ki bann ki li pe koze? Se so bann konpagnon, sa ki nou dir bann sahaba. Allah subhanahu wa ta'ala explike ki bann kalite ki zot ena. "Ashidda'u 'alal kuffar wa ruhama'u baynahum." Lor bann non-mizilman, zot ti bien sever. Me selman ant zot, bann ki ena iman, zot ti pe montre zot pitie, zot konpasion enn a lot. Sa bann kalite ki zot ti ena, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir bann personn ki alantour Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me Allah subhanahu wa ta'ala kontigne. Li donn nou deskripsion de bann sahaba. Li dir, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Dhalika mathaluhum fit Tawrat wa mathaluhum fil Injil." Simahum, zot sign pou to kone sa enn sahaba, fi wujuhihim, dan zot vizaz, min atharis sujud, zot tou ti ena enn tas namaz lor zot fron. Subhanallah. Tou sahaba ti ena enn tas namaz lor zot fron. Sa zot sima. Sima ki vedir, vedir enn sign partikilie ki ou diferansie enn sahaba avek enn lot. E anplis de sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Dhalika mathaluhum fit Tawrat wa mathaluhum fil Injil." E sa, nou ti fini sit sa dan Tawrat e nou ti fini sit li dan Injil. Allah subhanahu wa ta'ala, avan laveni di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li fini prepar so bann konpagnon. Pou ki kan li vinn parmi enn pep, bizin kone ki bann dimoun ki frekant li. Pa ninport ki dimoun. Ou kone kan nou dir bann sahaba, ki vinn dan ou latet la? Wi, bann ki krwar dan Leprofet, zot ti viv dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se tou. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki kre tou insan, kan li get dan leker bann dimoun, li trouv leker pli pir, se bann sahaba, li swazir zot pou akonpagn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Leker pli pir. Nou azordi, nou fer namaz, nou gard roza, nou fer haj, nou santi nou leker pir, on dire pena pese. Kone leker pli pir ki ena, se bann sahaba. Sinon, nou ti bizin dan sa lepok la. Allah subhanahu wa ta'ala get pa zot leker, inn swazir zot sa bann dimoun la. Wi, frer, zot ena mankman. Zot ena febles, ena parmi zot inn fer erer, ena parmi zot inn fer pese. Me selman li reste zot gagn tit sahaba. Sa ou pa pou kapav tir sa tit la avek zot. Kan zot gagn sa tit la, vedir zot finn et swazi par Allah. Kan zot finn gagn sa tit la, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fini dir, "Radiyallahu anhum wa radu anh." Allah inn satisfe avek zot sa. Zot ankor lor later. Dan Soura Fath, sa ki nou fek tande, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, fa'alima ma fi qulubihim." Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek bann sahaba ki fer bay'a avek twa anba pie. Allah kone ki ena dan zot leker, sitan zot ti sinser. Sa bann sahaba. Si nou ena pou kontigne, ser frer, ena tro boukou. Ena tro boukou. Parfwa nou pa dir, mo ti bizin viv lepok sahaba, be ena problem dan mo leker, lakoz sa Allah pa'nn fer mwa viv dan zot lepok, sa bann la. Sete bann dimoun pir. Atraver sa bann dimoun la, azordi, nou lor enn lil. Nou gagn sa din la kouma inn desann lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kantite zefor zot inn fer, frer. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mem zot depans montagn Uhud an lor, lapousier mo bann sahaba, zot pa pou arive. Leprofet pa pe denigre nou kan li pe dir sa, me li pe oule nou rekonet ki sa bann dimoun la inn fer. Ser frer, nou pran enn sel lexanp, enn sel lexanp. Parski, kouma dir, direkteman pa sa nou size. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lager Uhud. Bann la inn gagn lord, vedir bann kafir depi Makka, bann la inn gagn nouvel, vedir bann sahaba, inn vinn pou touy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. De la zot dir, dan lager mem, nou met enn touletan debout divan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, met enn devan li. Koumsa, si bann la avoy fles, kisannla gagne avan? Gagn sa dimoun la. Ser frer, lager deklanse. Premie al debout. Lager, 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 li pran so premie fles, li mor. Deziem vini otomatik. Li pran so premie sab, li mor. Lemoman ki li pe mor, trwaziem la vinn debout otomatik. Ser frer, inn ariv lor set. Lor setiem, li vinn debout. Bann la koup so lame, bann la touy li. Witiem vinn debout. Ziska gagn 10 sahaba debout devan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou dir, plas garanti to pe al mor la, al debout laba. Garanti to pe al mor. Dan lager la, to ena sans sape. Me selman debout devan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, garanti to mor. Inn ariv neviem, bann la get mwa, dir mwa al 10iem la. Ou krwar mo bouze la? Non, non. Reflesi bien la. Lakoz kouma nou dir, parfwa nou dir, si mo ti viv lepok sahaba sa, to sir to ti pou kapav tini? Vreman to ti pou kapav tini presion sa din la? Sa kantite ki bann la inn sakrifie la, to ti pou kapav donn sa kantite la? Plito nou res nou lepok kot nou ete, frer. Mo'nn ariv neviem, mwa 10iem, mo ale la, e 10iem la ale tou. 10iem la ale. Apre 10iem la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam tom dan enn trou, nouvel fane ki li'nn mor, lerla bann la aret rod Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. 10 dimoun debout devan li, kone pe al mor. Zot pa ti ena madam, zot pa ti ena zanfan, zot pa ti anvi trouv zot zanfan grandi zot. La nou, mo pe al konpran kan pe dir mwa koumsa, Allah inn get dan zot leker avan, inn swazir zot pou akonpagn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Konbien lexanp ena koumsa, frer? Nou pa pe koz zis Abu Bakr, nou pa pe koz Omar, nou pa pe koz Ousman radiyallahu anhum. Nou pe koz tou bann sahaba an zeneral. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan Madina, enn personn sorti Makka vini, sorti Makka, fatige avek vwayaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get so bann konpagnon, dir, "Kisannla pou invit li manze zordi?" Enn sahaba dir, "Mwa, ya Rasoul Allah." Li dir, "Ena lakaz kot mwa." Li rant lakaz, li dir so madam kouma, "Prepar sa ki ena pou manze, ena linvite Leprofet avek mwa." So madam gete, dir kouma, "Pou mwa, pou twa, pena manze. Ena zis pou nou bann zanfan." Enn mama pe koze la. Li dir, "Pou mwa, pou twa mem, nou pena manze. ena zis pou bann zanfan. Li ti ena trwa zanfan. Li get so madam, li dir li, "Sa se linvite leprofet. Zwe avek bann zanfan la, fer zot dormi, pa donn zot manze." Frer, ou kone ki li pe dir la? Zwe avek bann zanfan la, fer zot dormi. Sa se linvite leprofet sa. Mwa, mo pou kapav refiz li manze la. E li dir so madam, "Mo pou zwe avek labouzi, mo pou tegn li, to fer sanblan manze, to pa manz nanye ladan." Get a ki pwin. Frer, si li retourn sa misie la, la, li dir, "Ya Rasoulillah, pena manze mo lakaz." Leprofet ti pou ankoler, li, ou panse? Pa ti pou ena ankor lezot sahaba ki kapav donn li manze la? Me selman lefe ki, pa leprofet ki vinn kot mwa la. Sa ki vinn kot mwa? Linvite di profet sallallahu alayhi wa sallam. So linvite pe bizin onor koumsa, wi. Li zwe ek labouzi, li tegn li, li ek so madam fer aksion manze. Bay la manze, li pa mem kone sa de la pa pe manze. Ki kalite zot zwe sa rol la bien devan li? Sa dimoun ki atab la, pa mem kone sa de dimoun la pa pe manze, mo tousel ki pe manz tou la. Be to, parski to ena enn partikilarite twa, to ena enn karakteristik dan twa. Ki karakteristik? To apel twa linvite di profet sallallahu alayhi wa sallam. To pa parey kouma tou dimoun la twa. Get a ki nivo li fer so madam, so bann zanfan, tou pas apre. Mem opre de limem. Ser frer, ladan ki pli drol. Linvite fini manze, leve ale. Landime, li al get leprofet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li riye. Ape li pa'nn koz ar personn. Kouma zordi nou konn sa? Li pa'nn koz ar personn. Li trouv leprofet pe riye, pe get li. Li dir li koumsa, "To'nn fer enn kalite aksion yer ki tou dimoun pou res li ziska zour Qiyama." Allah subhanahu wa ta'ala desann enn ayat Quran, fer nou kone sa sahaba la ki'nn fer lavey. Ki kalite aksion sa? "Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa." Zot aksepte fer zot mem ditor. Zot aksepte lor zot prop nafs. Mem ki fer zis lakoz linvite di profet sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, eski nou konn non sa sahaba la? Nou pa kone. Kifer li'nn fer sa? Pou azordi nou koz li, leprofet mem pa ti pou kone si ayat Quran pa desann. Sa bann sahaba, sa bann ki Allah inn swazir zot. Dan tou bann sahaba, dan tou bann sahaba, ser frer, kisannla alatet? Kisannla alatet? Abu Bakr radiyallahu anhu, pena okenn dout. Konn enn Abu Bakr radiyallahu anhu se kisannla? Enn Abu Bakr radiyallahu anhu, nou pran li depi le debi. Li ti deza kamarad ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sorry, mo fini sorti andeor, mo gard pou sa ki pou zordi la pou demin, inshallah. Nou kontign ek bann sahaba, parski sa ti pou vinn avek nou demin. Li ti deza kamarad avek leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Sa personn la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer hijra, pou al fer hijra, Allah subhanahu wa ta'ala revel ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pran Abu Bakr radiyallahu anhu pou akonpagn twa dan hijra. Pourtan, ti ena enn Omar. E Omar, nou konn so lafors, so karakter. Ou ti ena pou fer hijra, kisannla ki swazir la? Abu Bakr oubien Omar? Ti pran Omar. Me selman Allah dir, pran Abu Bakr. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ale get li, dir li, "O Abu Bakr, Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa pran twa pou fer hijra." Li dir, "Ya Rasoulillah, Allah inn pronons mo nom?" Li dir, "Wi." Li plore. Li plore. Get ki daraja sa bann dimoun la. Ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam malad, malad, malad. Malad ki pou kit dounia la. Inn ariv ler Zohar, ler Zohar. Kouma nou ti dir la dernie fwa, pran depi lindi, apre Fajar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam malad ziska lot lindi. Premie namaz ki vini, se Zohar. Li pa pe kapav leve. Li leve, li perdi konesans, li tonbe. Li releve, li dimande, bann sahaba inn fer namaz, so madam dir li non. Li releve, li reperdi konesans, li tonbe. Kouma li regagn konesans, li redimande bann sahaba inn fer namaz, bannla dir non, pe atann nou. Li reperdi konesans lor trwaziem kout. Li dir, "Dir Abu Bakr ranplas mwa." Li dir, "Dir Abu Bakr ranplas mwa." Enn dign ranplasan de enn profet. E ki profet? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan namaz, se Abu Bakr radiyallahu anhu. Letan li dir, "Dir Abu Bakr radiyallahu anhu ranplas mwa," bann lezot sahaba dir, "Ya Rasoulillah, Abu Bakr, kifer ou krwar?" Bannla dir, "Ya Rasoulillah, nou pa konpran ki li lir, sitan li plore. Sitan li plore dan namaz, nou nou pa konpran ki li dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Abu Bakr, ranplas mwa. Letan bann la pe fer Zohar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avans so rido koumsa, li get zot, li riye. Vedir zot kone mo'nn gagn mo ranplasan aster. Lor bann prosenn namaz, ki Abu Bakr radiyallahu anhu pe debout, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti mem avek so maladi, li vinn debout akote avek Abu Bakr radiyallahu anhu, koumsi li pe aprouv sa aksion la, donn dir ranplasan donn Profet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam malad, li dir, ferm tou akse avek mwa, pa les personn vinn get mwa. Li dir, me selman pa ferm akse Abu Bakr radiyallahu anhu. Li dir, pa ferm so akse. Les li kontign vinn get mwa ziska dernie zour li. Komie hadith ena koumsa, frer? Komie fwa montre nou ki Abu Bakr radiyallahu anhu, li'nn fini kone li pou rant dan Jannah? Fini, fini, fini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek Omar e Othman radiyallahu anhu, zot lor montagn Uhud. Uhud tranble, Uhud tranble. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Uhud, thabit, res trankil, tini twa ferm, res trankil. Sertennman lor twa ena enn profet, vedir li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena enn veridik, Abu Bakr radiyallahu anhu, answit ena de shahid, Omar ek Othman radiyallahu anhu." Sa, parmi bann prev ki fer nou kone ki Omar ek Othman fini kone zot pou et tie. Leprofet dir, ena de shahid lor twa. Zot fini kone zot, bann la pou touy zot. Me selman kan li dir ena enn veridik, kifer li dir li veridik? As-Siddiq. Bann la gramatin vinn avek Abu Bakr radiyallahu anhu, dir li, "O Abu Bakr, to konpagnon la, to konpagnon la, Muhammad, li pe dir nou koumsa dan enn sel lanwit, li'nn sort Makka, li'nn al Palestinn, de Palestinn, li'nn al lor setiem siel, li'nn retourne dan enn sel lanwit, li'nn fer sa." Abu Bakr dir, li'nn dir sa? Bann la dir li, wi. Dir, be li'nn fer li alor. Li pa mem demande, atann mo al tcheke, atann mo al rod explikasion. Li zis get zot, li dir, li'nn dir sa? Bann la dir, wi. Dir, be li'nn fer li alor. Li pa ankor zwenn Leprofet, Leprofet pa ankor donn li okenn explikasion. Ki kalite li ti ena konviksion dan parol? Dan parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, lager la, lager la, lager. Pena kas, pena kas. Bann sahaba pe amenn sa ki zot ena, komie zot kapav amene. Omar radiyallahu anhu sorti so lakaz vini. Li dir, "Azordi mo depas Abu Bakr." Mo dir, li pe koz ar li mem. Letan li donn, "Ya Rasoulillah, mo donn ou sa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gete, dir li, "O Omar, ki to'nn kite to lakaz?" Li dir, "Ya Rasoulillah, sa kantite mo pe donn ou la la, mo'nn kit sa kantite la mo lakaz." Kouma li vir ledo, Abu Bakr radiyallahu anhu dir, "Ya Rasoulillah, met sa dan lager." Leprofet gete, dir li, "O Abu Bakr, ki to'nn kite lakaz?" Li dir, "Mo'nn kit Allah ek so Profet." Li'nn ramas tou sa ki ena dan lakaz, li'nn amene. Li'nn ramas tou sa ki ena dan so lakaz, li'nn amene. E pou nou terminn lor Abu Bakr radiyallahu anhu, li lor lili lamor, li plore. Enn Abu Bakr la, li plore. Bann sahaba gete, dir li, "O Abu Bakr, twa, twa to pe plore?" Li dir zot, "Mo pe plore lakoz mo pe kit dunya." Li dir, "Mo pe plore lakoz sa vwayaz ki mo bizin al fer la, e qillatu zad, e mo ena tigit bonn aksion mo pe amene." Subhanallah. O Abu Bakr, twa to pe dir to ena tigit bonn aksion, kot nou ete azordi, frer? Sa kan nou tann enn Abu Bakr radiyallahu anhu. Apre tou profet ki finn vinn lor sa later la, tou bann profet ti ena konpagnon. Apre tou profet ki vinn lor later, premie dimoun ki ou gagne zis apre tou profet, se Abu Bakr radiyallahu anhu. Zame oubliye sa. Leres tou vinn apre sa. Deziem dimoun, se Omar radiyallahu anhu. Kan nou poz enn kestion, Omar radiyallahu anhu, dir, "Wi, li for, li vre." Imazinn nou, zis kouma inn gagn nouvel ki Omar radiyallahu anhu inn anbras Lislam, bann sahaba desann fer namaz kot Kaaba, arete per. Pa ankor trouv li la, hein? Nouvel inn fane, Omar radiyallahu anhu inn anbras Lislam. Ki kalite Quraysh per li? Ki kalite Quraysh per li? Me selman, an bref, zis pou nou al konpran enn Omar radiyallahu anhu, se kisannla, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Omar, mo'nn fer enn rev." Ya Rasoul, ki rev? Li dir, "Mo'nn reve mo pe bwar depi enn resipian dile, answit mo'nn donn twa bwar ladan. Ki vedir sa?" Li dir, "Allah ek so profet pli kone." Li dir, "O Omar, si ti ena enn profet apre mwa dan sa ummat la, ti pou twa." si ti pou ena enn profet apre mwa dan sa oummat la, ti pou kisannla? Ti pou Omar radiyallahu anhu. Ser frer, met sa de dimoun la devan nou aster. Sa de dimoun la, dan komie hadith nou'nn tann selwi raport hadith la, li dir, "Wa kana Rasul sallallahu alayhi wa sallam wa Abu Bakr wa Omar. Wa Abu Bakr wa Omar." Komie hadith nou'nn tande koumsa? A sak fwa ki koz Rasul sallallahu alayhi wa sallam, koz so de konpagnon ansam, wi, non? Ou va dir, zot inn fer larout ansam, sa trwa la. Zot inn fer larout ansam. Lakoz sa, zot pa'nn get la, zot pa'nn get nanye, kouma inn gagn lokazion pou vinn fami ar li, pou donn zot tifi, zot prezan. Zot prezan. Enn kit Aisha radiyallahu anha, lot kit Hafsa radiyallahu anha. Pa fer nanye. Enn fwa nou vinn zwenn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, si lor later ou zwenn enn dimoun, dir ou pli fay dimoun ki ena lor later, li sit sa de nom la avek ou, ki ou fer? Si ou zwenn enn dimoun, ou dir li koumsa, apre Bush, apre, sipa Trump, apre tou sa bann zanimo ki'nn pas lor later la, ki dimoun to kone ankor pa bon koumsa? Li sit sa de nom la avek ou. Ki ou reaksion? Pa vinn dir mwa, ou dir li, non, ou kone pa bon pans koumsa. Vedir nou pa'nn konpran valer bann la. Ou pou resanti, kouma dir, adrenalinn la monte, wi, non? Adrenalinn la monte, ha. Li pou monte, frer. E sirtou, e sirtou kan ou kontign aprann. Parski pou nou vinn kouma zot, inposib. Me selman, omwin kan nou pe tande, nou dir, mo gard lespwar, enn zour mo resi trouv sa de dimoun la. Ou kone ki ete ha zour kiyama, ou pe debout. Sirman, bann la dir ou gete li mem Abu Bakr. Pou lapremier fwa, ou trouv Abu Bakr radiyallahu anhu devan ou. Kouma ou santi ou, frer? Pou lapremier fwa, bann la dir ou gete li mem Omar radiyallahu anhu. Kouma ou santi ou? Bliye nou perdi divan zot, me zis pou ou get zot, ou santi ou onte, bizin bes regar la, wi, non? Aster ou al gagn bann dimoun dir ou, sa bann dimoun la, bann pli move dimoun. Ser frer, sa bann dimoun ki nou pe dir la, se samem ki azordi nou dir zot bann Shia. Zot mem sa. Zot trouv dan bann sahaba ena bann mankman. Kan nou pe dir mankman la, vedir mankman ki'nn kokin drwa lot. Parski pou zot, Abu Bakr ek Omar radiyallahu anhuma finn kokin hak Ali radiyallahu anhu. Ali ki ti bizin vinn an premie, answit bann la vini. Deziem parmi bann kiksoz ki vinn lor zot krwayans anver bann sahaba, se qissatul ifk. So nom ifk, ifk vedir mansonz. Sa listwar la, ser frer, ou pou gagn li dan soura 24, soura Nour, apartir ayat 12. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe explik evennman de Aisha radiyallahu anha, kan li ti fer enn vwayaz, lontan ti pe al dan palankin, sarye lor zepol, kan bann la inn arete, li'nn sorti, letan li'nn re-rantre, li asize, li'nn al bliye enn parmi so bann bizou ki ti ena. Li pa pe kone kot li, eski li'nn perdi, li resorti, li ale. Finn ariv ler pou bouze, bann sahaba inn vini pran ale. Ou dir bann la pa bizin, Aisha, ou la mem? Pa ti ena sa lepok la. Non, ou pe zis gete sipa ou la, pa ti ena sa lepok la. Sa ler la, ti bizin fini, zot pran zot ale. E dan kalite de bann karavann ziska zordi, touletan, sipa enn 2 kilomet apre, ena enn kikenn ki vinn lor so seval li. Koumsa, li ramas tou kiksoz ki tonbe. Letan sa sahaba la pe vini alafin, li trouv madam Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Lor dezer la, ki direksion li pou ale? Enn madam, li pran li, li retourn Madina. Pa bizin dir ou dan Madina, si dan sa lepok la ti ena Ali, soura 63. Soura 63, ki soura? Soura Munafiqoun. Si dan sa lepok la ti ena ipokrit, bann frer. Donk, kouma bann la trouv sa? De bouche à l'oreille, koze la koumans fane, wi, non? E Aisha retourn tousel avek enn sahaba. Zot tousel. Ou pe gagn lide kouma sa fane dan Madina la? Sa fane, fane, fane dan Madina, ziska sa rant dan zorey Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Sa listwar la, ofet, dan limem, li enn leson. Me selman so linosans et prouve apre enn mwa, enn mwa. Pandan sa enn mwa la, Aisha radiyallahu anha inn plore, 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 ziska so larm inn fini, linn koumans plor disan. Ou al lakaz ou chek li dan soura 24 apartir ayat 12. Li koumans plor disan, pena larm. Personn dan Madina pa krwar li, exsepte sa madam ki ti avek li, kom enn servant la, si tousel. Leres tou inn doute. Frer, kouma mo pe dir ou, tou, mem so papa. Kan vinn so papa, li dir, "Pa, to krwar bann la saki pe dir?" Li dir, "Mwa, pou dir nanye, exsepte saki Leprofet dir." Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rantre, li abitie koste Leprofet asiz kot li. Li dir, "Letan mo koste, mo pa trouv Leprofet asiz kot mwa." Li dir, "Mo fini kone li si sa dan so latet alor." Ou kone ki de sa, enn lavil net pe koz ou koze. Kouma ou pou inosan tou la? Le 30em zour, ayat Koran desann, enn paz dan Koran konpletman, pou res lir ziska zour Qiyama, ki sa madam la inosant. Letan Leprofet vini, dir li koumsa, "To inosant," li dir li, "Pa to inosant, mo Rab inosant mwa." Koumsa mi dir Leprofet. Aisha sa, hein? Ali pe badine ali. Li dir, "Mo Rab ki inosant mwa." Koumsa li reponn sa. Malgre ayat Koran inn inosant Aisha radiyallahu anha, pa li selman, koze la ki koumsa. Demin ou al Iran, ou demande enn prostitie kouma dir laba. Ou kone ki nom zot servi? Ki nom? Apel sa Aisha laba. Zot inn pran sa etiket la, zot inn poz lor sa madam la ziska zordi. Aisha radiyallahu anha, ser frer, bann sahaba dir nou, ena bann kestion din nou ti ena. Personn parmi nou pa ti konn larepons, exsepte avek Aisha radiyallahu anha. Premie madam ki'nn raport pli boukou, pli boukou hadith. Lagrann kestion ki vini, dan tou sa bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kifer zis li tousel ki zot inn kapav met sa tit la lor li? Pa lakoz sa evennman la. Finn dir zot pa lakoz sa evennman la. Madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya, ti ena ankor set madam sou so responsabilite. Kifer zot inn target zis Aisha radiyallahu anha? Dir mwa, nou terminn lor la mem. Zot pa kone, zot pa pou ale. Ferm laport touzour. Parski li ti pli intelizant. Non. Lakoz Abu Bakr so tifi. Brile, me pa satisfezan. Kot Barizad? Mo gagn ou zis avek Paul lavwa, Paul la. Exakteman. Ki Allah ogmant to konesans, frer. E pou tou bann lezot frer. Tann bien. Ser frer, ena enn batay ki ti pran plas lor lane 36, 37 Hijri, apel sa Mawqi'atul Jamal, laplas de bann chamel. Ti ariv enn lepok, dan lepok Rasoul, dan lepok Ali radiyallahu anhu, kot bann sahaba ti diverze. Inn diverze ki sa inn vinn, tann bien, sahaba nou pe koze la, bann la inn trap sab enn a lot. Dan enn kote, ou trouv Ali radiyallahu anhu, e dan lot kote, ou trouv Aisha radiyallahu anha. Sa de la gagn lager fas a fas, clash. Omilie, ou gagn bann sahaba ki pe dir zot fitna, aret sa lamem. Nou bann sahaba, nou pa rant ladan. Sa evennman la inn pran plas. Zot pa'nn lager selman, me selman lefe ki inn ariv lor sa nivo la, enn parti sahaba inn al avek Aisha radiyallahu anha, enn parti sahaba inn al avek Ali radiyallahu anhu, zot inn vinn fas a fas koumsa pou lager, osi lontan ki set sahaba pa dibout omilie zot, dir zot pa koste. Zot inn retourne, kan pas lanwit, ena sahaba inn mor, bann la inn al touye dan somey, inn aret lager la, pa lager la, dayer li pa'nn vini kom enn lager, inn aret sa evennman la an plas, inn apel li Mawqi'atul Jamal. Kifer? Parski zot ti mont lor chamo, lor chamel, zis pou pa sit nom bann ki ti ladan. Tou bann savan dir nou, nou ki form parti de sa oumma la, nou pa gagn drwa pronons nanye lor sa etap la. Lakoz sa, ou pa rant dan detay ladan. Dir nou pa pronons nanye, parski bann sahaba, bann garanti Jannah, toulede Ahlul Bayt, nou lwin pou nou al pran zot responsabilite. Me selman evennman la inn pran plas dan nou din. Ali inn lager ar kisannla? Pou bann Shia, kisannla ki alatet? Ali. Lefe ki enn Aisha radiallahu anha inn debout anfas ar li, kouma pou diskredibiliz Aisha radiallahu anha? Zot al lev sa evennman ki'nn pase dan Madina la, zot met sa lor so ledo, se sa krwayans ki bann Shia ena anver Aisha radiallahu anha. Donk, pou nou termine, ser frer, bannla vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Ya Rasoulallah, parmi bann misie, kisannla to pli kontan?" Li get zot, li dir, "Abu Bakr radiallahu anhu." E bannla gete, dir li, e dir, "Parmi bann madam?" Li dir, "Aisha radiallahu anha." Si Leprofet pe dir nou, madam ki li pli kontan se Aisha radiallahu anha, o Shia, kouma to kapav prouv nou lekontrer, twa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli sarid ala sa'irit ta'am." Li dir, valer Aisha radiallahu anha, konpare avek bann lezot madam lor later, li kouma dir as-sarid. As-sarid se bann laviann ki les, dan sa lepok la, kouma dir pou nou, nou briani. On dire pli bon manze ki ena. Li dir kouma dir valer enn sarid lor bann lezot nouritir. On dire li pe montre valer so madam. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou so valer, eski enn Shia ki pou montre nou lekontrer, frer? Donk, kouma nou dir, lakestion vini, kifer zot salir Abu Bakr ek Omar radiallahu anhu, parski pou zot bannla inn pran plas Ali radiallahu anhu. E kifer zot salir Aisha radiallahu anha, parski ti ariv evennman Mawqi'atul Jamal, ki koni, me selman ki bann savan dir nou, se parmi bann kiksoz ki nou pa koze, parski bannla, zot form parti de la fami di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E demin, inshallah, nou terminn enn ti bout lor bann sahaba, vedir bann lezot sahaba. Answit, nou vinn avek krwayans de bann Shia dan Koran. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.